Jura, ti si naša kri. In zdaj se pije, in zdaj se poje, ker Maribor je šampion. Čuj, koliko te prije vas? 200, 300? Kaj 300? Gdje ti živi? Ga si do 500 nas pride! Kaj je rekel? Gezerov. Gezer. 1000. 1500. Koliko te je vas sploh v Murski Soboti? Jezus, pa ti nema pojma. Tako kak nas na fasanerijo pride plus 200! Mene samo zanima, kaj to tih 200 dela. Brez veze imajo te pisane stolce. Ko si nori, to da se črno-belo. Črno-belo. Pa mi smo ja barvni že 100 let.